Amen. Because he is concerned. Kawai taga tunan nondarum bula. Ni kahit ko lang daw ni Same nung iba ka ko choba. And as na kami alibiyaw. Nanumati ko. Because he cares for you. Amen. Awatan lo taga nitula ko ng Buckingham Palace. Kito witang ba chiko ng Monibichi. Amen. Doon ng Monibichi baka uniform. Pero ni Senganga may banwalebu. Amen. Okoy retu ngamay redi kito kila ni kito Monibichi. Okoy ba uniform kito sini kila ni Monibichi. Kito libi tambabango, kito bitambango. Ngone sa otiki no na yanda 2 hours. Ko salo mai. Tulo ka uredi kemundo mai ka. Kito may lulu sara. Laro ni Senganga may madwata. Amen. Otun sabi ko ko na marama ko chikula maya. Buka wita ka tunan nito chikuitumba. Amen. Tuna kita mamatanga kima miandra tuga kima sinikla chiko sisiana. Kima mi salute, kima mi parade, wagaro tagina uniform. Nindo embale ni kuwa sinikla kwa marama ndambe chuka kima miandra. Yerongoda kani bol tambu nindo na kalo ya lima ina buno chiko kina e kawa ikolo malani. Sangai bada ba kenda rune mbuli wo sibindondwa. Kana same walu ni usa raida na loma langi ka ubaga na numa na bula kina kalo na dama na tamata ko ninda una numi ko kina se kawa itaki ko kina ni usa ambuli me wo sibi sobunga ba kalila ibirna. Don't you know that you are precious in the eyes of God? Ni konduri tu ni kwa siko ta siko na siko turanga siko marama o lotu siko sena ni lotu o ndoli lotu siko sendo ni lotu. Don't you know that you are precious? You are golden in the eyes of God Almighty. Sana silo ni ko ba chukangol. Au na samba kani kila na ramu na konduri tukina. Au na samba kani kila iko ni ko lotu tukuna New Methodist. But God knows our name. Every one of us. God knows every one of us. Even the number of hair on our head. The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. Because God cares for him. Amen. Vika na mbake ve muri tu kutebita ve muri ko chuko sola kina mate balulemu la ifumu nanga yuru nanga rongo la iburi solongo ve muri tu ve muri wa bokitu no ve muri wa bokitu e ruona chance solibite vita me baka mate sola gina dona lo maningara dona rara ni bibala himeni lo maningara muri tu ko sola ndambe sa to ngesa no tebita muri tu kutebita ertu kana turani balu ni tebita pamati kwa Sautulago sola, Sagatulua. Kemuni, father, my father. Please, why are you searching to kill me? I could have killed you in the cave. This is the piece of your robe. Musukoko endona. This is a part of your robe. I could have killed you. But why should I? Why did I kill you? Pag ibig muli, e kaya mo tapos kayo magalutukin ko ng biyang mo. Tapos doon sa ulam mo, no mo tatitwasan. Kapag nyo tebita, kaya tuloy na namatay ba? Amen. Saka na tuloy na ba, lupapisa. Amen. Give me the word to kill this man. Kung na ba yan, doon nga na isua, o napit na kikoy ba takinagel, I'll pin him to the earth, and he'll live no more. Kapag tebita, don't ever touch the anointed of God. Amen. Amen. Nangabay makinaya na halo ni kaway ni Tony. Sa ating kamunod ng may bigay na halo ni kaway. Na halo ni kaway ni nomukalawa na may bigay. You will pick up the character of the God that you serve. Kung karami kalauti ba na kami sininay, yung mga biyakan, na halo ni kaway takindi. Kung di ko may lamasa lang may ito na the business. Ano tawag ko na sinta mo mga mga kinabigo ka mong kinaro kinarami ko ito. Kapag ako, hey, pastor, you pastor, you will be safe.
see the Lord and say, yes. Too many churches. Too many churches. Keep your mouth shut. Because of the church of Jesus Christ, that's why businessmen can enjoy business. If there were no church, they'll come to your house. They have everything in your fridge. Kau di bawah sedang kalau bisa tak. Berteman bersama semua itu berteman bersama ilmu kita tubuh. Menayalo di chemical. So don't talk about the church. Amen. Amen. Turang akin marama. Norbo kin manelaw. Ramada. Esa kata itu naka. Ena terana mata niya long. Ne makata ka. Na hello kamu di kalau. O ko ni sari kawai magalaw. Obiti mulai itu mura-mura. The way the world should be. Pernah Sangat dibalatan ng technology. Sangat dibalatan ng seven aside. Sangat dibalatan ng may inukubula. Sangat dibalatan ng may inumapalamu. Fiji the way the world should be because of the people. Because of the word of God that came into this land. Gaibisaudaga na Rwanda. Urina tukanda. Wili kinakenda ni kuwa. Mesona kamata mama rau. Mungkin kau besar. Iko sangat cukup indah. Iko sangat cukup disumai. Amen. Amen. Bosa ni kalau kay bagat mata takikian daru. Bosa ni kalau kay bagay sulit takikian daru. Bosa ni kalau kay biso takikian daru. Bosa ni kalau kay tusia bikian daru ng bulan. Na sama-sama na binaka ng mundono. Bosa ni kalau kay nakama mendaru batumbo. Ato doon mendaru abaya. Ato doon mendaru abatsbaya. I've been to Vanuatu, Malekula Santo Iloma. Era sa mga isulubulon ninyo tunga. Tuwa nga iliw, tuwa muri. Orto lumarama sa isang tunanga, maruena. Ineni, mulo nga iliw, mulay muri. Tawali linagin, tawali lisaw. Ineni, musta di ka lang magararaman ng kaya tunang kayo. So don't talk about the word of God. Kaya Manila mo tuloy sa kolon to praise the Lord. Yan, kami ko to sa kailan mo sa kolon to so kipa. Sora mga ngalu, sora lande, sora nekimata kenda, sora upanea, sora lakamalotu. But it's a word of God that changed the people of Fiji. Lako na highlands may papulugin, ito lang may Mount Heaven. Ito lang may binabata na ron, blocking on sa, check tayo magalalay, yun isa, so ng moto, mga turta matalilang, mga turta. Kinabat nila. Kailan ko na mo sa nikalaw na ibisa. Kami ko ito sa kuwi, sabi ba, tukot mo ito sa kuwi. Si mga kesa nga, ito ako nung may inikasi nila ka ako sa ilo itong kamay kita. Hallelujah. Dapat kami nakaulit na lang na bulan, iraramay ng naman mo, pero kami binaka. Balita mo sa nikalaw, magararaman na ka ng kaimiti, and dahil ako binaka, dahil ako binaka, soli ng gele, pero lang kami sinisi, pero toro lake. Hallelujah. Pag tunami ko na businessman na labas, don't speak anything about the church and our God. Because it's our God that changed this land. So don't, just continue with your business and enjoy your profit. Hallelujah. Mga susod ang mga natural. Kaya na iwat-wati, kaya na kabito na kaya na iwat-wati. Shepherd. The Lord is my shepherd, I shall not want. Because He's willing to give His life. Siya nga wala nga ni Kea, siya nga wala nga ni Mimaroy, siya nga wala nga ni Solian, siya nga wala nga ni Makarutaka. He's willing to give His life. Saraka na kamata, saraki parapa, saraka ng daulama, saraka ng liba, saraka ng dauyalawa, saraka maya, Bukango, Jesus, the miracle walking man, the rabbi, the preacher, the prophet, saraka na lewa mga, yaw ito matagyaw. Nail him to the cross. Magkaroon ka na ng bitin ko na sipan. Ano mo ito na sipan nila na matulog. Para labiling. Matulog sa sipan. Matulog mga kabiliko.
We are the one that we shout so loud. We shout so loud for the Roman soldier to execute the rabbi. And he's willing to give his life. Nalaway nung ipagkatawag kinanatuwa. Because he's willing to give his life. Nalaway ipagkatawag kinanatuwa David na natuwa. He's willing to give his life. Any leaders, any friend of yours, any ratu, any blow, he's willing to give his life for you, for your family, for your children. Any leaders of this nation, in the Lotu, in the Vanua, in the Matentu, is willing to put on the cross, born as a manger. Kaya may mo, usulo ba ka naman naman? E mate may baka na tamatala. Tamatala. E suliat yun na ng buhay. Pero ang akin ito kita, ang bulan na kami siya. Ako siya ni Klanan, raki din bulan na ako, tipo kinanaway kami. Pero siya din tayo. Amen. Ni may dapat ko na Bible study. And a little short, never more. Nung ko yung mga tao ko tsawa, siya na kami ay buwan. Ako nuita kami yung kani, na kami ni siya nila. Tao naman kami nakamanda, may nung yung mga tao na kalo. Tao ni ko amanda, pero may ko ay namin singa. In the morning, I was sharing in the morning. Wherever you go, you will take your wallet. Wherever you go. Wherever you go, you'll take your mobile. Wherever you go. What about the word of God? If life is in the word of God, why are you not taking the word of God around? Non-torbaw siya na lalamay doon siya. Non-mobile and a recharge doon siya. But the word of God, the Bible says, plants die and flower withers. But the word of God lives forever. Malay na mo kami rin na siya. Yan ako sa ninondaro kalo, tutay ka po. Doon ka mga roboto mas, misala ko yasa sumara. Doon ka mga roboto mas, misala ko telego. Doon ka mga roboto mas, mela ko na sino, na sesena soko, rewang ka rewasa. Doon ka mga roboto mas, mela ko kalakana. Nandun umay, tala na besi. Na ibikinikini, ngawia, wala kutubisarin bilo na mukilaw. Nandun ka tuni kuha, sa wara ka tunga meon na Bible study masala ko. Kaya no mo ikaw-kaw, na Bible study ni kuha, no mo mga tao. Orang lang abikan nendo ni tal ni sere. Aku na surat tiga tu. Bunuh aku turtukina. Kunjil aku tak mai. Bunuh aku turtukina. Amen. Maro tak mana anak kalau. Baka milih nak kata kalau. Kira buat anak kalau turang aku kemuli. Muni nongku. Haleluya. Jesus. During apa tak kau? Baka milih kata. Na sere mo, baka milih kata lagi na Bible study. Kaya kami alabeta na lingamu, alabeta na lingamu. Hallelujah! Oh, praise the name of Jesus. Thank you, Lord. Kaya kung mo ito na basi, kilala yung natalisyan mo, lang ba taga-rito na matasal? Kaya kung takos sa tunga, lang ba taga-rito na matasal?
Jésus. Tuhan mengasih karunia dari Tuhan di sini dari. Dan aku ini bersini keluar dari orang dari stadium. Dan kami kali di sini dari. Haleluya, Yesus. Haleluya. Daman-daman dapat sesuatu pada Tuhan. Ena kapitale ni silindai, vuki mandanga viko toka samu, nunu mandanga viko ya, gai tukuna viko ya, nundaru vaka toka chopa, ena sengana kaya, ena alibi kendaru, ena kapitale ni silindai, baka sau taka tali mandana turanga, sau baka minyaka taka na turanga, rongaga, may nausori tau misar tungango na uga. Yani ketolako sumilado sa may nakirestene suwa kay singa tu balatadama pakaruta ka tunga na klo nandaro may baka minakatagi ko tunga may tasanon daw rin baka tao tsoba pakaruta ka ng braki pakaruta ka ng kakele mamaro nga kinakay ko pakarawati ko ena kami tala ni sindai ena kirestene minang suwa ena kami tala ni sindai ako surat ito sa rawa sipin do sa rabi kena na sari baka minaka kaya kumaruta ka ni nomi baka tao tsoba pitamata ka na bali kumpulitin kinagori kaya baka minakatagi mandana turanga ene kami kale ini sirindai haleluya Yesus ina kama roho sartu mani misin combine haleluya ene kami kuwa Yesus Yesus Basa sa tama na naturanga taro sa masaran ng damdambe ni nakinda bakit ko ng mission combine and nakabikala ini siginday. Salto mga nabono ko sa salto may kina. Hallelujah.
Yang bersani na mulai balu, mecha mulai balu. Karena Aisyah pasal mulkan dua. Anak tiga nanti ni kapu ni lera ni satu kemudian ko. Kapu ni bertambah ni satu kemudian. Ya kena makan betul yang kapu ko. Ya kalau kapu ni kena makan betul sampai mana. Kalau tidak terbawa, hanya anak mangga, kaya lo tak kena. Kau ini lagi bawa teko. Kalau tanah ni saya nak nama kalau. Kalau tanah ni nama macam tak kami ko. Kapu ni kau nanti. Kau nak buka iko. Masuk. Ena kamu ni sinundai. Tertunangan ngo muna kita bagi tuko. Ena kami ni ko tomanda. Kita bagi tuko na nonong bulan na profita ni kalau matubali mangga silebu na randu ni silebu na mula antirai. Nonong bulan na ngone. Tumati ikianda kula Elijah Joshua. Tatalo fia tuka ni Nandi. Kaki nabi Othniel ke Israel. Sa tertunangan ngo mo kita bagi tuna matubali mangga silebu. Ena kamu ni sinundai. Ka gusto lang ani ba ni binaka ena tabile na bingra binaka na bilu tagi binaka na bilu tagi kaukawa bilu tagi nganga na biba ko bulidi na betumberi na bisusungi ni ko rewa bugiti ko ena kabuni sinundai enda me ba binu na taka na turang malada laba endo na bilu tagi tiko ena kabuni ko rani da mai bakila ena kabuni sinda basu suta mandanga na kalo nanambula na kabuni ko shani rawa yenda ba binu na ko bwana kalo sulit na kaukawa kena bibaru ta kena kabuni sinundai tartalangan on go muna kida baka tuno menimbula to do sara nisanga itu baka ndo na lotu bango ena kabuni singal tambu baro to mena basken so ndur to na sango mawi so baro to mena sango matau daga to mbeka badri ko to benga so baka best uniform to benga ni daga au sa kida baka tuno menimbula ena ada taleni ngone turang Yesus Kristo. Kita bakatala no mnimbula ni shiruto ko maida ke tama bua koro sana bono boleka ni mai bagay tabi to na kabini ko ni sa lebu na matabo ndambe to na lomo ni tena kabini ko shiruto ka tan sumulot daba ka susuma danga bona turanga ni mai daba to na madha ni bibalo to taki enda redire to na we kanda na tadinda ersa mai to talanga bat kay kanda ena kabini ko bikabini na live stream to mai o sabi kinda bagi to yani una daba ni sara baga rongo to me ken no ni mato bale kinda baga to no ni mula todo ko ena ada tale ni wana turanga chisu ena kabini ko baso so baga le sara wana turanga ena kabini ko no ni mula kedana tal ngase no ni mata bale no ni mula tal mata bale ena zon todo kanda turana kabini ko worship centers na cell group gasin lotu songo lotu bikim na dharba kinangon na na soli ni sa kinda bagi tu kana ada man na ada sau na ada sember ni bisau na ada chisu na nonda turanga na nonda bagambula mara tu kami kenda na solika ena kabini kuwa bidanga na kamera kadi bigara tu kami kenda kena matai regional meeting ena yatula kapak yana singa mataka ona na kaloka na kabi singa moniti yani mataka Taltalangasi lotu leaders to doko it's a must we must attend and the shani kere it's a must we must attend regional meeting we can't na kana bo nisa sureti to doko la ko mendele bulida na pingrami hallelujah santo rongo to be kanda ena kabini kuwa kena be kabi sawoti ani unango metare kena ndambule ni be kani mbule baka yalo ya la ko ni kya mendele bulida na mbule ni pingrami ena bagale shalo kena buli bingarabi ena lomni songo lotu Yesu Kristo kena karuanga bi bagalo tutaki ena madhawa ni mataka katini karua kena katini kalimani singa ni bulango machi yana singa bukalulu me adama na singa bagaruwai Suba City ena bagadori tuna banga saw housing ground kena zona Talem Central ena bagadori tuna mila kena sakirana dabito koni vision boleka kebaka ni rani tiko ena garabitabi lomni madha mingo ena bibalo tutaki ko boleka sorne ada ni bibalo taki sa sureti talitunga ena buni tutu sakadi bagi tiko menta kila tiko bagi songolotu ena kabuni sindai na masumasu ena siwol ena bi mataka ni moniti madha ni singa varuai bi mamani ba enta sa sureti todo tu
siwol kahit kung anong nakasilebu kesa araw ni baka tukay na Wailing Wall may Jerusalemi yan ang barabya kreng siwol ibiti ena kami ni kontali batu na kan na masula ka baka tambor tunga nonta banua non rumula na belu taki balta kani bolo tambu merani da tiko bina ke kina ena kami ni kuwa ni sa sureti tawdo tu len songolotu kabaka kina ke ko samanta len songolotu you are more than welcome. Hallelujah. Ya na bunu mentale masiti ko kina ena bi matata. We kemani kedana marama women warriors prayer walk every Saturday morning at 4:30 a.m. We sing about ruai kemani kedana marama ni sa sureti tiko nomoni tombale masu we sing about ruai matakalilai ena bi mamani ba. Pasusu sarabwana turanga ya kamani sindai kena wato tinga Daniel fasting wato tini singa na singa ni mataka. Amen. Lulu mata bato samo kabi ko bina bakaleb o sarere serao dotan sarake morire re binaka baleta na tanyala. Hallelujah. Oto tini singa katini singa ya ni mataka. Amen. Dabaka dabara baka binaka enda lolo to do tiko. Sela ngai biti en chef biti ke burubura enda lolo to do tiko. Mentana baka dabara bata en singa ni mataka. Ya nabi kame kadibi karatu bikanda ena kabini kuwa. Na bagro bikanda na soli. Amen. Dokar daga selebu tolongan naka. Kelekin ko tamatalo tundina. Amen. Duanga na masu karuan na lolo kena katolu na soli ka. Setu na masu, setu na lolo. Kabe ko samu badaba na kena katolu. Niko rede mena sipikala ingo. Etolu tiko na yabana ke ruana mbale. Yorto unduri tiko bandon mbale tani tolu. Kabe ko samu. Kebe ko bian duri bandon ya kena katolu. Me kauma ya katol ni abamu. Amen. Baru weekend na solika na solingo one of the mission Sunday. E baka ngole baka tambakin do na bingarabi. Bi baka lo tutaki national office lebu na buna nda committee ko kina na TV program kina radio Fiji 1. Amen. So weekend nda mitunga ndambula biso na DVD nda biso na recho nda biso na TV. Bala daba. Sora tite kina sora da kama na commitment. Yes, anundi tabi. Ya kama ni sinindai na mission Sunday. Nanda soli ka baru tangan musoli dari langan tu na sere serata nanda mula tarno na musoli dobe kanda na masu ya kami ni sinindai soba na tamano le kimami minabakale besar na kami ni kuwa soli sa baro taki na singana na mandali kami ni sa kawati ndao kauto mai biao menangay lebu kena kakana ngubale kanan dolobe lo malanka sobra kami kamundo kani biba kalong atataki turanga me bless taki na mata bubale bless taki na rumula na tubu na darabo na ngwane lewa songolo ti Jesu Kristo mata nomini bosa sangani lasu na bakale na soli na bunu na baka yang ataki kina nige bless taki ni dinguba turang me yang bakale msara na bunu nomini zaka talka to nombula me rokobin to kai kina damuni yana damuni Jesu na mami turanga ko Jesu na ni mami bakambula. Amen. Dobe kanta na tal sere ya kabuni sinindai Ngano tungan ni soli, keramen tanang duri bata, meka takamano mo soli. Hallelujah, nilanga tungan na serango, ya kami ni siyo ni kuwa. Jesu. Rani kung magkataga tungaman mo soli na ikaw ni Siglindai. Duro tungang oror tunang autor soli na ikaw ni kuwa. Magkataga tungaman mo soli. Maraw tangaman na nga mo soli. Tunong mo ka ni soli ka mo nakalaw. Yan na ikaw ni Siglindai. Jesu. Sa utumanang amay, tiyak tumangan na bamu, baka binibinakata tumanang nakalaw. Yan ay ikaw ni Siglindai. Maraw tangaman na nga na sarong ni kalaw. Ikaw dapat siya na sarong ni kalaw. Ito dapat siya na sarong ni kalaw. Yan ay ikaw ni Siglindai. Hallelujah. Jesu. Jesu. Iyo sandina maraw, hallelujah. Sa
Tau tu mga may, hallelujah, matanda na ito mga mereka mga Amerika waro tagat sila ng muchi kami sekarang kita lawan seri kalau dan mereka pun sini dai. Hallelujah. Jesus. Masa semua na nga na turangan ay kapuni sinindai. Pernito rasom talimat ka naman tamen-tamen ay kapuni kuha. Aw na torot ko ngoni binanggo na ay kapuni sinindai. Kinta makat ko nang bulan to na turangan na may tuginalot ko bikan na ay kapuni kuha. Baka sosoma na nga na turangan da kinta makat ko nang bulan na enga siya pinis saroro panua. Turangan ni rararua minanrongan na bosa. Corporal ko na British Army membola tangane. Lewni zone ko England South East West. Masa soma na nga na turangan da kinta makat ko nang bulan enga siya pinisa. Yan ay kapuni sinindai. Sa meron sa mga kavitu, kinevat, kinelima, kamang na voce ni Kalau. The only thing I ask of the Lord, and this is what I seek, to dwell in His house all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord, and to seek Him in His temple. For in the days of trouble, He will keep me safe in His dwelling. He will hide me in the shelter of His sacred tent. He will set me high on a rock. O babi ni binakabana kalau na kami ni sinin dani bakatara na kalau mi tiku taleke mi tuku nyalo taka na binakan ni kalau kina nongumula. O babi ni binakan ya eu no sama kama dala takio tiada ko pini soror banua ngoni nanroga na bosa mera rarua. Haleluya. O la ko ngamai ni kuwa lo ngamai malo sauti mu ndono makanga dono biba kalau tutaki. Eta kama ino kuya sasa eta kama ino kubanua. Ya ndono dorobo tumai o bingara tumai tai ora ni tuku nan domo sita tu nongumula. O ira no Jerusalem ro kangu. Na ndono ko takin na bosa ni kalau bina teman tegaga ni kalau. Dautang itu na matanya logu. Mera rongo da talanga no tata. Mera rongo da talanga no momo. Sona style ni buna bango. Gai domo sita tu ne logu. Hallelujah. Mengo na keden da urongo da kina. On do urongo da kina mendo ngol na tamatari kalau. Me deploy no sasa. Santo umbium biolo mango eu talanga mo kina. Yo bob ni binaka na kalau na kami sinin dai. Ni bango tara. Me tiko talanga kina. Hallelujah tu kunya tanga kada kama na kalau. Kina no gumbula. Kina beka. Keda kama nungulungale ngole mo sabaga rua nungungale mai me usau matunga na text me free mai nungu travel dua nangulotu nangulago mai na lotu ni nungu banua elotu na banua elotu nungu banua elotu unge sasanga mulago mai free nungulago mai usau manga na text mbadi dua talago nungulago nangona sa ronga da kiner to tungiriani ortu menungu ortu nungu ta talai mertu sangiriani mertu tugina ina balu ta kita men raimba sa o sa ba to satunga ni una tego na balu tu ta tego gai daga na kalau haleluya gai daga na kalau ina nungu disataka meutiko ena bibalu tu ta men raimba au girita ka na chipas flight kede era tugona mengo era tugona mendurong dolu au ngirita do kamane ngabuka on tu banga ta tunga be wona kede tugona mo ko be yau dono mu free travel tungo o iko so mga ronan raw bit somul kal dono paodi o bo ni binakataka ni ngole mai haleluya biba ruta kemay ngole mai halo dumo city autu o bi challenge taka nambula ibriu tolu tinika tolu encourage one another daily as long as it is called today so that no one will be hurt by sinful dealers. Hallelujah. Ibriu tini rusul kalima. Hallelujah. Do not give up in meeting together. Let's just encourage one another daily and one another as we see the day approaches. Hallelujah. O bo ni binakabona kalau kami sini kuah. O bi tukuna lo talanga nakada kami ngumbula. Halo kero ba kami tini. Kero ulewa roro ni mativalu. Kero kobula roro ni mativalu. Hallelujah. Tolu tukuna lume kerau. Hallelujah. O bo ni binakabona kalau kami sini dai. Bagisawati sa metini tilip tu na maramana otingu. Kero sa loma lenga. O dia merai nangone tulu lume kerau. Kero sa loma lenga. Kero ndo wanu ni tunga rebe kai kerau merla kwani merla living garabiani ya ubabni na kama nakalo ikila kede tu nda visit usin kede nda mbula. Hallelujah. He knows hallelujah onge ini Krista nga nungu level ni loma nakalo kero babioti ni kero bolya ndo na lori kinisan na para kiba kan tu sandura de tu tu me kesuba. Hallelujah. Kero onge bolya gai lago mai kerongge tei kerongge o sarai danga nungu talanga semenan ranga daun den do haita kilorike o sangi bu tuna menotingu darusana takabran go men darusana mi tu darumule da kena bistagi senadaba darumbita na daga ni kalau. Hallelujah.
Kero da kama. Kero ngai sarama na kada kama na kalo kini rumbulu mata bubali. Kero loma lenga tu. E mantanga usalenga tako de mirre na ngone. Halo katini December. O se check tiko medaka na laku Afghanistan. Nongo yuni de tumingo Afghanistan. Se check tiko medaka na laku Afghanistan. Here's my people who are all by my name. Au semara wadara katunga satu guna nugu boso beyau laku mai sampai tumia mau play takatale mau play teman dengan bula mau orang ketiga kina ese proses tak itu dengan dona bula au sakani medical center satu guni beyau Now laku bali bitu na bula with pay bisu takana kalau 10 months leave without pay to 7 months with pay oti 7 months sangkai taratu rona penseni mereka menunggu mati au bawa ni binaka au la beta na kalau au roko na kalau nabi baru takin lagu bula au santambe ngau saraba na kada kabana kalau au sabia challenge takana bula au sabia kares takana bula kabri sindai diritaki kumentamela menulamo. Haleluya. Birita ko muntamelo baka sambu-sambu tayo muntamelo ma. Haleluya. Allah ko mengo. Nung Richard mayombe ka. Matani wana mesalan dua. No Richard men tu nakari kalau. No pakete sulbeau. Allah ko mengo selebo. Santa kango. Nugu pakete zona kami kinugu beljo steni. O mutu bata kayko. Nugu plan mai mo ko mai. Mo saranga bata kayka selebo. Mitalang kay murian tiray. Haleluya. Praise the Lord. O sabi na katamandanga nakaya menolo mai. Yao. O tumay ba kayo? Malabo iko. Hallelujah. Praise the Lord. O en karasta ka ng bula. Di ba lo tutak kikede? Eda ka tungo. O la kumotet kin sa matani kalo. O sabi na kanasaranga. Nung bangara, nung lomana na kalo. E na lomango yalo ko todo ko. O basko na kalangi-langi. Dede haro komi. Dokay yebo sabi na katagtungan na kalo. E na kami sinilay. Hallelujah. Kami kendali bola tambu luke na wasa tiri kandu na tigina ruswa mo kawalu baka tamu itu ko tisugo kandu na marama sakalo ngata na keta ko sa mga sulumikina kina sulu ko sulumakina kawa tisu marama kawa ngata na tumatali rongoda nanong bos na kay baka mauta ni kondame tiko sini turdik to ko mata nunuturangan balu turi to ko mata ni baka mauta na bosili ko kami kendali siya tolu tiri kandu kami kendali bola tambu kamu na tumatala ndolu na yan mga biko na minaka ena kanyanga na buwan yun ay babala kamo na tamatuda ena yazo na bikola da yena kasakita na lingana ena takatala bikoa ukibiko to samu gaituri bikoa tamata yala no na yazo na bikola binaka baka sa tamanda na turanga ena kapitale ni sindai sau na turanga. Here's my people who are called by my name, will humble themselves and pray, turn from their wicked ways.
This is what the Lord said. If got people. Kiristen suka? Kiristen suka? Enggak. Q ni siapa serap? Turn from the wicked way. We will give forever. God said He would give forever. We will give forever. You give and give your best. He said, I believe it. He will give forever. He will give forever. My God will give. Yes, He will give and give forever. He said, I believe it. He will give forever. He will give forever. My God will give. And He'll oh yes, do you believe that God? He will give. He will give it all. Do you believe that, church? If we would just pray, He will give from heaven. He'll give and He'll give all. If we would fall on our knees, He will give from heaven. He will give. Oh, we need to heal our land. We need to walk. Pagkasaw-saw man nga buwan na turanga. Hallelujah. Sulit ikenda man nanduri na kamandangaw iliraw na mo sa Nicolo weekend. Let us rise to our feet and let us hear the scripture reading from 2 Chronicles. The very song that the mission girls performed the item today. 2 Chronicles 7 verse 13 and 14, the Bible says, when I shut heavens so that there is no rain, or command locusts to devour the land, or send the plague among my people. Verse 14, if my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn away from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin, and I will heal their land. May God the Father, the Son, and of the Holy Spirit bless the scripture reading today. Amen. Let us give a hand clap to the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Somebody doing Yuri na watu nige yuko Anisha never know. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. We know money lady. Money was to be Hallelujah.